Na bisa ku mi ta para akinan ku un pensamentu miksto. Pakiko mi ta bisa esei? Pasobra ku Ministerio Públiko no ta un kaminda ku bo tin ku bin pa bo por reklamá reklamá ariba bo derechonan. E ta algu ku ta supos di sosodé outomátikamente. Pero si bo derechonan bo ta sinti ku nan ta wòrdu violá i Bo ta sinti ku abo no ta konta kompará ku otro hendenan, anto e ora ei bo ta haña bo obligá di bin kinanan. Ta asina ku tempu ku nan a detené mi, pa sta eksaktamente mi ta bisa bosonan dia 26 di mei 2021, durante mi verhoor, mi a bisa nan ku mi tin un doshé pa entregá nan ku ta basá ariba loke nan ta investigando, ariba loke nan ta kulpando mi di dje. I e doshé aki tin di aber ku Evelyn Wever Croes. E tempu ei, 26 di mei, e reshèrsnan a puntra mi si mi ta hasiendo un aangifte. I mi a bisa nan mi ta hasiendo un aangifte i den esaki nan a not'é i despues di nan e fiskal, señor Gerritsen, durante e prolongashon di mi detenshon a bisa e hues komisario ku el a haya e doshé i ku nan ta bai tuma e aangifte aki na serio. Durante tur e luna i meia i 2 luna, 73 dia ku mi tabata detení, konstantemente mi tabata referí na e dokumento aki, na e doshé aki, i mi tabata referí tambe puntrando nan kon leu nan ta ku esaki. I durante e 73 dia ei, nan a konfirmá na mi ku nan a repasá e doshé, nan a separá tur e stuknan i nan konklushon riba e último dia tabata ta ku esaki ta e mesun modus operandus ku e otronan ku nan ta keha nos di dje, en todo kaso mi persona i otro personanan ku nan nos ta wòrdu sospechá di esaki. Ke men un konfirmashon di Landsrecherche ku ta bisa ku loke m'a entregá ta idéntiko, òf mihor disi pió di loke nan ta investigando i di loke nan ta kulpando mi persona i otro personanan den esaki. Awor, esei a sosodé 29 di yüli. Anto m'a puntra nan e ora ei, m'a puntra rechercheur, kiko bosonan ta bai hasi e ora ei, si bo ta bisando mi ku ta e mesun modus operandus? Anto el a lanta su skouder i el a bisa mi ku nan lo tuma un desishon i nan lo evaluá i duna Ministerio Públiko esaki. Awe nos ta un luna, un aña i 3 luna leu i mi no a tende nada. Rocco Tjon i Endy Croes a bai na Ministerio Públiko dia 22 di febrüari 2018, 2018, 22 di febrüari, entregá un denunsia. Un luna despues, 29 di mart, nan ta sintá ku PG Van Dam aki den ofisina, bebiendo kòfi, saliendo pafó, bisando PG a bisa ku nan ta bai investigá Benny Zievinger. Bo por komprondé e diferensia? Ke men nan por bin kinan hasi un denunsia. Un luna despues, nan ta wòrdu yamá pa bebe kòfi, pa sali bisa ku nan investigashon kontra Benny Zievinger ta bai kuminsá. Un luna. Anto awor kinan ku ami a entregá e mesun denunsia i nan a konfirmá ku ta e mesun kos, mas ainda pió, anto un aña i 3 luna pasa, anto Benny Zievinger no ta wòrdu skuchá ni den prensa bo no ta sali bisa, ah no, Evelyn, nos ta bai investig'é. Bo por komprondé kon un siudadano ta sinti su mes, i mas ainda mi persona.